welcome back to my channel. Hari ini guys, aku pengen unboxing. Dan kita lihat dalamnya ada apa. Dan namanya adalah 3-in-1 portable game pad. Kita buka ya. Oke. Jadi pertama pasti ada barangnya. Yang barangnya. Yang kedua ada katanya pakai ini buat analog. Kita pasang dulu ya satu. Oke, apakah benar? Maaf lu keras. Tuh, bisa. Ya, ini buat analog. Ini bisa buat game online. Yang buat analog lah. Sana. Dah. Dah ya, ini ada dua guys, lihat nih. Nggak tahu dikasihnya dua kali. Ini tapi bukan buat ini. Ini bisa buat yang panjang, bisa buat yang pendek. Dah. Oke guys, segitu dulu dari sininya. Kalau kalian suka, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Saya sponsori Jokowi. Saya sponsori Jokowi. Karena Jokowi punya saya. See you guys. Bye. Ingat, pada tanggal 17 April 2019, coblos nomor 01 Jokowi Maruf Amin, Indonesia Maju. See you.